Elionere amanye wetoma gwikibirenko byigoro Brian Sagi enegano yabo kera rituko rye juma chinsa ibere cyabo tuko nabuigo mwiroro rituko rye juma pili chinsa isano nesato goika chinsa kyanda Amayia Ndizi TV. Jigosori na Steven Ndemo numero video wukumanya iguru yari gokorekana asibru bobye Jigosori ao kurworo gonkurwugusi Kenya ninsenkima nabe ka ukumanya na kukurentera abwatani ao kurwase League buna National Super League KPL EPL Bundesliga nechinde chinyinge kerari tukuri Jumamosi gochakira chinsa kyanda goika chinso ikomne ibire cyamaragoba Jigosori Amayia Ndizi TV. Sabaria yichi kilomita chinyinge ni yego chaka nekerengerelyo kyo yekubekira umukia yaunchuka nakoba obwonchorelia obubokororekana asumurubilyo bwesabaria yobonchorelia nigo tokwemanya amanke igoro yogo chaka obonchorelia koremerelia na buigo kumanya ebitango birya biraroro boigo nigo tokwigira igoro yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obonchorelia bwebirenko bigoro mwancho mulina kwalya lirime yomurubiri bwe sabali yobonchorelia murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirarituko rya Lamisi Ensa Eyemo n'inzu y'amaragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano n'ibiri n'ikidegeka 15 cy'amugaso Amayia Ndizi TV. Eduka ye supermarket ya Gadmat iyuye igurwa bwanko higa imiyo muchukisi nigebwa tobokoreri bwebirenko bigoromono nabo igogo twari ibintu byonsi biryoraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busiye bwogorugo bukma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chinyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbobwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chukobeka koboko mbobwate customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kigima okobugoreri bwemesiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komonyene boigo onyeko bwate libolyo nabukugenda guika se desk yabo ya complaints naborobwo niko barakulirie omochando oborendi niko bobekire kurwa gesiri ekerogo soharoro naboigo mbobwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke yo iryoko nyorobo koreri bwabo batarere aseduke yo erimi y'umuchukisi angeni chiabisi cha Guardian iryo nyorobo koreri ubusera Gadmat Supermarket ebintu byonsi insiye kiramekemo namagurianse. Unabotambe umonchu muligereria nagukwanire handonzi asoberete ase emargoba yabono nechinga kichindana ningo kwaligania ase mesa ya mongana Amayia Ensa Eyemo yabono margoba elitokomanye alitwabereto gosangiriria korwa semambi ya lengentambe kwikachinse chigabono chiabono margoba ningagerete nankwa bwate lituko ligia lituko nelia ijuma jitariki ni 15 na ibere omutinyi negesunte kya masaba gosomutinyi 12 mwaka bwe chiri bubere na merongebere noyo
Eyemo buna botambe stariki bune chialero motienyi buno yorero egenteki ya goseke bengi akolekanete ense mogete buna bono asomwaka bweli bwe mu chimya kyanda 50 tutona kyanda enze ya Brazil nali ya mochole tomura ibwense yu asentune ntangani omaikete buna famanda karademelo nero chole tu asistariki bune echialero ayona ya kolekanete asenga keyo kolenda siri tukolia lero na rigosa kolekana na kwariganira seribwa nyale ko sansamurana na gukomanya senchiro yobo ikiranu literane nkuru kwa Vincent Onyancha. Omuwaziri w'obulendi bw'ime Dr. Fred Matiang'ini gobona boliri hamenye kurwa sorongura gusi kone kibuna nkora libale omulembe chinga kyechiga anenekero turigireti obochoryo bonene boli bosio ka ukona kurwa nsemo ya masimba enga kyekirana asomo yigabwa matango asensemejo nigaburya bagusi echini chinga kibabwentego chamo bunenchiremo yoko bwatana na gotwaro bwamo habarai ahoni gobaikirana asensemejo gati yo murai oyokuriye kero kyo gavana se County ya Kisii Charles Matoken na boigono mubunge Onyaliba ali Ezekeri Machugu ego chinga kie chabori ya bantu bonsi kubwaterana asokoralia omulembe gandi gere tiese ngima igana bakora bunense ko genda kere gasiana no ndali ensemo na ida se gwetoro kwanjani mwanya sae oyoko gamba uranga kali esale ensemo barabale na bonkulire liga kwa remunense ko genda aboroje bunense ko genda buna abantu bakana kwebanga buna bakana kugenda yiga abagusiba minto twanchane nende tosikane nende tobeyamo esa otosese nilimono geko gero isiko genda ando nsi soko genda nse abantu ba minto bakali isiko ya usi n'urutu togokora ogende nakuru ogende kujikajado ibarasnali ng'umusonde ogende pakalo itok mat ando baiko baitire class mubusigale class ni ntwe ko bwagesa kende kionsi enseye tokane tio morembe ko bwonde bwensi ekigara omo enseye morembe ise gosalika abantu baito go barachandike gosobono tali boyo na keko era nalgo teba muisondiga intuna ba Kristo ebibi nteli teba nga tokache tobo gostokache bitira Noyena abantu bali barwanire tenseye itokale watebetinga tuaberekero moto lakini ndo baisa kueba kwa sababu natali boyo forgive but not forget kwa sababu natali boyo nagosuka mutwe gocha ase oroboti ronde omokonyo murewense Dr. William Ruto boigoro omurewe kyama kya UDA litukolia rani gaumerana n'abajumbe kurose county ya Nairobi asensemo ya Karen abwase basanga mangana aho anene asoko moko boko naboigo koko boke kyama kya UDA asobo choryo bonene buli bosio omurikyo ito wa mangana mayandemo Steven noroboti urwasenchira yoboikirano asomo yego yoreta mwabajumbe ko mubwatisi omokonyi w'omurai William Ruto koru Nairobi amona bali babwateganga yo kurigie birogo au gwetere kyama kya UDA nigo bagenderisiza choko mwoko boko William Ruto bagoteba nero murayo isaine ko irobura yasobo chori bogocha omwaka chiri bwibere na 20 na ametuzoea wakitupanga kwa mambo ya vyama ambazo ni za ukabila. Sasa this time hawana kazi kwa sababu hakuna mtu wa kupangwa. Lazima hiyo 10 ya Ruto tutatimiza. Na nyinyi mnakubali si ndio? Najua watu wa Kanairo hampangwi, mnapangwa? Na kama hustlers, mimi nitawaomba hivi. Sauti yetu iko kwa William Samoi Ruto. Chama yetu ni UDA. Ndio mimi nawaambia hiyo madharau kiasi hiyo ya watu 20 kwenda kuketi kwa hoteli na kutuambia ya kwamba watatuamulia nani ni rais. Tunawaambia hawa watu hatupangwingwi my friend. William Ruto ni gaira libagele kwendeli siasa chogo kinyo uchumi ya Kenya gwetero mureberi o bottom up na Hustler Nation kagote baba Kenya na babwateli chibulio mwelio liogo soya barai batagete. Nairobi is a hustler city. Na kwa sababu Nairobi is a hustler city, mahasla wa Nairobi ndio wataamua
kina nani wataongoza Nairobi na kina nani wataongoza Kenya. Kwa hao viongozi wote nimeona, sijaona kiongozi mwenye anatuelewa, anatupenda, anatushika na atasimama na sisi kutekeleza maendeleo na kazi za Nairobi kama His Excellency William Ruto. Nigo naendaye na kibuna bwancheli bonde bwensimbo ligo chikobo aso kwera nugwe chitigeti cyo kubolia birogo gwetere kiama kya UDA abwase chirena nugwetere nchera yekene no bwasi oku. Mimi nimekuwa kwa siasa hii ya chama for long. Najua kuna watu wengine wanajifanya sijui nini mtapitia hapa. Hakuna mtu atapitia eneo ya. Hawa ndio kusema. No, it's good to be open, Wengine wanajaribu kusema pengine utapatia mtu pesa hapo kwa chama. Kama uko na pesa ya kupatiana, anza kupatia hii watu. Nonye biro bigendrete gusukange mutiobo chorio bonene nigo libira lya sasa lyarorekanire kwenda gisara abarai ao kibagendrete guyakira ekoko elietariane Ndemo Steven. Biamono Ndemo Steven asorbochero asenchira yobo ikeranu kerokeria binyibya corona bigandete koranda naboigo uchumi yense gendrete guturubaniwa igabasubati bagandrete kwerigeria na kwerwanira asinsemo ao omusubati Emily Bosiboli nigo agandete kwerwanira asensemo yekinyonsi likonyara kwerigeria ngeri yaye bunorobochero rugo cha senchira yobo ikeranu. Nonyobo gima bagendrete gokonga niga basubati baine kirio gwetoma kianda gya 10 kubeko mugati asemesa migingeye ena tareto tewe koru town ngatara gochi kenyole kiekegima nkanyore chisalo ninchiro binyozi mbiro akini mbiarenge standard limonto ragende monto monena igara enda ikananse kabisa arosiku kabisa ngararende nje tegabona seti akana agakeigo at least nabuka umuntu urabe comfortable bake services inkofa nkogingerane ko scrap ndo bosio okorande full facial obosio kosibi kabisa bosibinda amagoro okorande massage ngosibinda amagoko ande nkominande nigo Emilia nyara gweso ikegima asobonchulio bu bokorumono nabasacha kurenda agoteba gasiteyo elikire yonde gasiteyo nkagrete elikire ngeye neyo muswati gosene yo musacha chinkororanda bakungu abande bagosibichigali ba rostigali uko gingira koro kunkira senyero muswati kere gasi ende yonsi nabo gokora igo ndebwensi utaite koyegeranga no kugingira no korosie biara no gokora kende gyonsi na rifri na sikazi ngumu ogo ikiranio kugani kwa bateja baye negentabegete motu mono abwasa gochengeria gasi yayo monyene yatabwekani gose konyetiga na gokora gasi ngao kerena kigurita abantu ngushtuka barenge na kiumukungu wakugira naki akiri rero banalire bamaite ngabuna nkonda spice mondo tokonyoro no mukungu kugingira nande bona ibanchite mbabekero musacha agaigalinde iga naligi onde ngabeka une customer gocha bako Emily no ale yaya ingoko ingira ninje ogenda ogotaitiranga chekere Emily arorore generally gasi yao elibweli geterengia asengenje totebe kwa kende geisoko kobera toliko genda gusaba ibaga guseki okoruonye nyagitari ogende onye no muibuli kwali guchikorora kitambo chiko toiguchikunya gotayanga ninda kire guchikorora muibuli andake uratebe guyaya akini asegasi yao no bwata freedom yao ogosegeta kwa ya saba subati no gwesoki kwabo kubwate ibago byaga siende yonsi rinde banyale gwetenenera na kubeta mutu asoko rundio rogali ruobogima
Amarora bono no kurandara gukina ko bonchori bwaye wike birengo aganeti. Nchabono kuchimutumbwate nimbwata ka vision gete ko gutwale gentekenene sana. Ange myake bere tatu igegocha ti nkagere tugo muntu no chese ekenege kake. Ogo cha so ko korosu kabisa paka kwa isaneka kabisa wate naenda ispa pala egento buneke. Ginko ripoti legetaseni kia Ndizi TV kurwa sense moya migingo elietaliane Ndemo Steven. Togotigana no roboti roye Ndemo Steven ni gotoka inda wachi ase roboti runde omwaziri wachisemi Professor George Magoha ni gate birubuna amatemu amanene buna gochokolekana buna aroberie kakono kurwa sensemo ya Kabaraka saikirana omoyeko bwabana kubekoro chigutwa ni goma gwa bulibuna abateni besemi kurwa chinsemo ko eneki kubwati baramachikali abekire anene asogo chokora amatemu amanene. Pronounce that the examinations are ready. They will be in March. So we have taken care of the element that you are doing this examination under these circumstances, and you have absolutely nothing to fear. The exam will not look for what you don't know. It just looks for what you know. And we must congratulate the government of Kenya. Kenya National Commission for Human Rights and Validity Foundation assisted the university with funds for the conference. In grants for research and related activities, we received a generous grant from the Germany-based Heinrich Böll Foundation to fund research collaboration between Kabarak University School of Law and the Heinrich Böll Foundation. We acknowledge and appreciate Professor John Osogo Ambani, the Dean of School of Law, for attracting funding support for those organizations to the university. I would like us to appreciate the Dean, School of Law. Thank you very much, Professor Ambani. Please take a seat. Support. I also wish to thank the parents, guardians, and partners for investing your hard-earned resources in the life of men and women graduating today. You made the right choice, and I'm sure you are not disappointed. Ladies and gentlemen, I conclude my remarks by wishing everyone Merry Christmas and a prosperous New Year. God bless you all. God bless Kabarak University. Omoriginal Commissioner kurwa sensemo ya Rift Valley George Natembea ni gobona rurege kurege tinde gochi asabana siasa wali bakorali na nilia mau gosoli na nsemo ya siasa ni gona tembea tebire bunatiri bijali na niele konyara kuburukani wana siasa asabuli ya bana siasa wali bagendrete kulige chikura anasobo chodio bone bole bosio gane kibuna ngote ibara ba Kenya ali baguchikuba kolera anene asobo chodio bo gogochokoleka no mwako gocha. Na hata wale watu ambao walikuwa wamedanganywa kwamba kuja wakaekae pale wakiambiwa kwamba watakuwa settled. Mliona vile DP alisema kwamba hakuna mtu atarudi huko. Nao ndio ukweli wa Mungu. Hakuna mtu atarudi huko. Hiyo ni conservation, hiyo mazingira, kwa sababu hiyo mao nyinyi mnajua iko na benefit nyingi kwa jamii zote within Kenya and even beyond Kenya. And that's why tunaichukuliwa. Onsia ya mwancho muligiri hagandete ko yanyora goitera Ndizi TV hobwansubo mugusibu na butambe na boko tubwati gojera se mitandao yetu ya Facebook buna Ndizi TV News na boko tubwati nse media YouTube buna Ndizi TV News ya sorboti ro na rogotoira aso mutumokomoke ngora ntora sentunde ya kabere togandira kumanyale twabere to kwaliganiria mutumokomoke na sekeke kerebusio.
Eduka ye supermarket ya Gadmat iyuye igurwa bwanko higa imiyomo chukisi nigebwa tobokoroli bwebirenko bigoromono nabo igogo twari bintu byonsi birioraganie inseye kiramekemo nigo bakohonia chindagira chugutumeka jikoni buno busie bwogorgo bokma bujubwa mandazi amaguta yugo karangira chenyene esukari echumvi chisabuni chimete omo nibinde binge boigo mbobwete bakery yokoro isimigati ijwere muriro nebinde binge buna chijiwel nechinsa chukobeka koboko mbobwete customer care center yekerengo kigoro asoko nyorobo koreli obosira kegima okobugorili bwemisiyo yao guika asogo chiko yebuguria ayibwe komonyene boigo onye kobwate libolio na bukugenda guika se desk yabo ya complaints na borobwo niko barakuligelie omuchando oborendi niko bobekire kurwa gesiri ekerogo soharoro na boigo mbabwate asukwege kigari yao ekeroko so iseduke yo ilyoko nyorobo koreli bwabo batarere aseduke yo erimi yumuchukisi angeni chiabisi chia Guardian ilyo nyorobo koreli ubusera Gadmat Supermarket ebinto byonsi insiye kiramekemo namagurianse. Maiga yomutumo komokena ndo moncho muligirire nigo toiranira sentunde ya kabere ya mangana Amayia Ensa Eyemo ya bono margoba obosombi kurwa se county ya Nairobi gochia ase county ya Kisumu gutumie gari yomuliro nigo bwacha kabeneli tukolia rero ayaniga gocha maiga je kyombe gatenete nseme yo Kenya Railway koralibuna gari yomuliro asinga kibono ase miaka 15 ya etire njanya kwimuka bantu kurwa nsemo ya Nairobi goikase ensemo ya Kisumu kolengana ne kyombe kyo ni gobara libuna obosombi ubuni obocho konya goikiranie obosombi anane asoko imuke binte biritokurwa senseme ya Nairobi igoika Kisumu goetera ase county ya Nakuru kolengana na barubu ni gobaere libuna shiringi chime isano ne muchoka na cyo kirakanwe kurwa se Nairobi igoika Kisumu na boigo bali bakurwa Kisumu goicha Nakuru nigo bagwakana shiringi chimenye kolengana ne kyombe gatenete nseme yo nigo kiamentre goteba buna igigari era chinsa 12 kurwa sensemo ya Nairobi wika sensemo ya Kisumu kubwatekana buna nigego chigotenena asensemo ya Nakuru. Go tigana no roboti orugochi ase oroboti ronde county ya Kitui nigo ya chakire omuroberio University Healthcare ose Universal Healthcare oyu orachi okolekana ase nchira yokonyara gokonya abantu asensemeyo obubole obowenya na boigenseme liyobo chenu omanyangatene buna UHC ose Universal Healthcare omuroberio ochagetigu amo oneserekali enene nigo chinga kyechi abantu abange barachi gokonya korwa ase omuroberio yo. We do expect that we can register up to 80,000 people. The teams are here. We are releasing them from tomorrow. We have 8 teams that will be covering different places in the 8 sub-counties. Ababwatani boigo na baraibeji kanisa ni gobono baganiria bana siasa kwene kiuna nkora libale omulembe ekero kelibagendete ya kera siasa anene asobo cholio bonene bulibosio abarayabu ni gobate bire bachakire chinchira cyo kunyara kubekera abantu likonyara kubamanya igoro yomulembe ekero bocholi bogochi okolekana ni gobaganio mulembe kwene kigwo obocholi ekero bora kolekane na boigo ekero bocholi botarachi gokolekana. Faith Council urges politicians to remain peaceful at all times, before, during and after elections, and as well conduct themselves and their followers in a peaceful way. Wapendwa ambao wanataka kuingia katika vio mbalimbali wajue kwamba uchaguzi ni wa muda na baada ya hayo pato maisha yanaendelea. Hatari ya mambo haya kutotimizwa ni kulete mgawanyiko na kulete vita kama ambavyo vimekuweko miaka iliyokwisha. Nataka kuchukua nafasi kusema ya kwamba tumekataa vita vya kila aina, vya ukabila ama kila aina
kwa uchaguzi unaofuata. Violence will go a long way in disrupting our ways of lives, including but not limited to limiting our ability to do businesses. Sisi tuna uwezo wa kuchagua ni kiongozi gani ambaye tungetaka. Wala hatuwezi tukarasimisha watu kwamba tunataka kuchagua mtu fulani. Kila mtu ako na huru wa kuchagua kiongozi yule ambaye angetaka muongoze. Gotigana no roboti ruyo kabairo mubunge mwingi Joe Mtumba ni gobono aburi sako kya bakamba kone kibuna konyara bale gochora barai barachiko bakonya ni gochinga kyecha tebire bunamba chikoene kya egesako kya bakamba bali gochigo isiko ase serikali na kokoni chikurecho chirachokolekana mwako gocha okorwa senchera yo bwasioro asabaganiri boigo ensemeyo kwinyurwa. Nataka mkumbuke uchaguzi uliopita wa 2017 tuliambia Wakamba muingie kwa serikali, amuko tusikiza, mkaanza kukimbia dakika ya mwisho. Nataka kuambia mapema, muangalie vile dalili ya mvua ni mawingi na muangalie mahali serikali iko. Sisi tuko tayari kuwapeleka kwa serikali. Na hapa sabati kurwa sense ya Afghanistan ni goli tukole arbanyara go korobekana kumrembe asoko gani gokoro kundri gwa kole ase ensemeyo nigo batebire buna basubati abange nigo bagwetera makongo ekarokeri bagendretse kunereriwa. Moncho muligereria bono oikira bono togiko mwelio mangana maya asenchira jobo ikirano nyura chikoraga isato chabo tuko naboigo aselibo ningira na semesega nyale gokomanya ayo na yanda mange asenchira jobo ikirano wali mwensi tobwatira na semesa ya mangana maya kubera niambia muno naboigo muligereria asogo charako ya tengera korwa Ndizi TV mwelio wa mangana maya asenchira jobo ikirano letari ya Vincent Onyancha.